Kua whakaterehia he taputapu ine whakamataara hou e mōhio wawe ai ngā hapori takutai moana mēnā rā he tai āniwhaniwha e whakatata mai ana. Ko te taputapu nei he pōito whakarewa ka tere noa i te moana, engari koirā ngā mea whakamōhio mai mēnā he ngaru nui, he tai āniwhaniwha kei te hua ake. Hei tā te pūrongo a Eruere Rerekura e tautoko ana tēnei pū mātauranga hou i ngā pū mātauranga o te ao tawhito e pā ana ki te tai āniwhaniwha. I roto i ngā kōrero tuku iho, he nui ngā kōrero mō ngā tai āniwhaniwha. Kua kōrero mai nā koe mō ngā tai āniwhaniwha e mōhio whānuitia nei e tāua te Māori, hoi nō i te rā nei, kua hāngai pai a mahi hangarau ki ngā mātauranga a o tāua mātua tūpuna. He taputapu hou e kōrerohia ake nei e taea ai te matapae i te tai āniwhaniwha. What we're getting today is a new way to be able to confirm that a tsunami has been generated, but also where tsunamis haven't been generated. So it's looking at how quickly we can remove that uncertainty so that we can either give a warning or advice to the public about how to keep themselves and their families safe. The Dart Buoy Network will provide tsunami monitoring and detection information for Pacific countries, including Tokelau, Niue, the Cook Islands, Samoa and Tonga, as well, I might say, for our own country, New Zealand. Ko tōna tikanga ka tere ake te pāhotia i ngā pānui whakamataara. We will get a much quicker confirmation of whether a tsunami has been generated. Koinei te taputapu hou ka teretere ki runga i te moana hei whakamataara wawe atu mehemea e tae mai ana ngā tai āniwhaniwha. Ko te tikanga o ēnei tū momo mea hei tiaki kia haumaru ai te noho a ngā iwi me ngā whānau pātata ki te takutai moana. Hoi nō mō te motu whānui. Kua kōrero mai te Pirimia Tuarua mō te āhuatanga ki roto i Te Moana-nui-ā-Kiwa. Hoi nō, kaua mō Aotearoa anake, engari mō ngā moutere katoa. There is tsunami risk right across the Pacific region, so this means that whether it's a tsunami generated from South America, where there is a much longer lead-in time, they will benefit as well from this having this technology available alongside our coastline should there be an earthquake generated here that may move across the Pacific towards their countries too. Kei mau koe i te tai āniwhaniwha, i Ruere Rerikura, Te Karere.